Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle ıspanaklı çok lezzetli bir rulo börek yapacağız. Diğer adıyla da buzluk böreği de diyebiliriz arkadaşlar. Buzlukta rahatlıkla saklayabilirsiniz. Böreğimizi ıspanaklı yapacağımız için hemen iç harcını hazırlayarak başlayalım. Tavamın içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını aldım. 1 adet yemeklik doğramış olduğum soğanı koyuyorum. Soğanlarım yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Soğanlarımız hafif karamelize olmaya başladıktan sonra yarım kilogram yıkayıp doğramış olduğum ıspanaklarımı ekliyorum. Tabi burada yapacağınız böreğin miktarına göre ıspanağı azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ispanaklarımız tamamen suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde suyu kalmadı. Artık baharatlarımızı ekleyebiliriz. Baharat olarak kimyon, karabiber, toz kırmızı biber ve pul biber kullandım. Yeteri kadar da tuz ilavesi yaptım. Malzemelerimin ölçüsü ayrıntılı olarak açıklama kısmında mevcuttur. İç harcımız hazır. Şimdi soğumaya bırakalım. Evet, şimdi diğer tarafta da böreğimizin içerisine kullanacağımız sosunu hazırlayalım. 1 su bardağı yoğurt, 3 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu 3 malzemeyi iyice birbirine karışacak şekilde çırpma teliyle karıştırıyorum. Çok lezzetli bir börek sosu arkadaşlar. Diğer yaptığınız böreklerde de bu sosu kullanabilirsiniz. Artık böreklerimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk yufkamı tamamen açık olacak şekilde tezgahımın üzerine seriyorum. Hazırlamış olduğumuz sostan yufkamızın her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Ama bu en alt kısmı olduğu için yufkayı çok ıslatmamaya gayret gösterelim. Yani diğer katlara döktüğümüz sostan bir miktar daha az olacak şekilde dökelim ki en alt katta kalacağı için sararken yufka yumuşayıp bize zorluk çıkarmasın. Sosumu sürdükten sonra hazırlamış olduğum ıspanaklı harcı yufkama birkaç kaşık olacak şekilde döküyorum. Yani böyle çok fazla dökmemeye yine özen gösterelim. Bu ıspanaklı harcımızı da yufkanın her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ben pastırma kullanmayı tercih ettim ara katlarına şöyle az miktarda, hani bir lezzet vermesi açısından. Sizler evinizde kullanmak istemezseniz kullanmaya da bilirsiniz. Pastırmadan sonra da şöyle hafif bir şekilde kaşar rendeledim. Onları da serpiştiriyorum. İlk katım hazır. Hemen ikinci yufkamı da üzerine seriyorum. Bu şekilde ikinci yufkamı da serdikten sonra hazırlamış olduğum sostan tekrardan her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bir fırçadan da yardım alarak sosu her tarafına sürüyorum. İlk kata uyguladığımız gibi ikinci kata da tekrardan ıspanaklı harcımdan koyuyorum. Şöyle lezzet ve koku vermesi açısından da pastırmamı serpiştiriyorum. Ardından hemen kaşar peynirlerimi de serpiştiriyorum. Üzerine tekrardan üçüncü yufkamı serdim. Aynı işlemleri bu yufkaya da uyguluyorum arkadaşlar. Tabii ki sizlere sıkmamak adına bunu göstermeye gerek duymadım. Son sarma işlemine geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kenarlardan 3 parmak kalınlığında içeriye doğru katlıyorum.
İç harcımızın dışarıya taşmaması adına uç kısmından rulo şeklinde yavaş bir şekilde sarıyorum. Sarma işleminin ardından böreğimi gördüğünüz şekilde 3 parçaya bölüyorum. Şöyle kestiğim yerden iç kısmını göstereyim. Bakın rengarenk, o kadar lezzetli görünüyor ki. Bölmüş olduğum her parçayı da videoda görmüş olduğunuz gibi strece sarıyorum. Kesme işlemimizi daha rahat yapabilmek için böreğimizi dondurucuda bir süre bekleteceğiz. Evet, böreğimi difrizden çıkardım arkadaşlar. Şöyle üzerindeki streci kaldırıyorum. Kalınlığını siz nasıl tercih ederseniz o şekilde kesebilirsiniz. Ben 2 parmak olacak şekilde dilimlere bölüyorum. Bakın bu şekilde dondurduğumuz için kesim kısımları daha düzgün ve intizamlı bir şekilde oluyor. Hazırladığınız böreği sürekli bu şekilde hazırlayıp difrizde bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Bir misafiriniz geldiğinde hemen dilimleyerek pişirip servis edebilirsiniz. Bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine böreklerimi dizdim. Ara katlarına sürmüş olduğum sostan şöyle bir miktar ayırmıştım. Onu da hemen üzerlerine sürüyorum. Böreklerimin fırına girmeden önceki son hali bu şekilde. Önceden 170 dereceye ayarladığım fırında pişmeye bırakıyorum. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şu anki kokusunu anlatamam size, muhteşem bir börek. Fırından çıkardığım böreklerimi şöyle ilk sıcağı çıkana kadar bekletiyorum. Sizler de bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun dileyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.